Pen National Seminar kibi pon thegapot karbinglo tarmas council of handame chorolo athema ilitum 6 sidul alam kachini ne penajok ilitum along rilong penaan mane kadigdak sai labuson angdolo ilitum amai phu aki hai jai kathar ben 6 sidul alam inglong khai atum kereng nang jalam than pachini lo kalau so than bom uno hutke penang an ake thek ding atum alang le phang kang nek choi la posando 6 sidul ke lake chujing tip te nangji 6 sidul pulo tangte soching thi the nangji 6 sidul pulo tangte lang chinglu le nangi pula son kania tum ta do itum asong ja po tum laka do ka verat chini lo sitame piniani an mangke labangso ake hai jai ka thar kania lam bangke 6 sidul ke laga kenang sot bolam chini si karbinglo tamas council ben stame labangson national seminar lada ke tum difulong la person ke man thek ke la karbinglo tamas council ban chorolo la penno labangso seminar long militum tami attend lo la pen pini a chief guest ke hai sonam wangchuk la pen ke pilama tum mesen tum presentation la inaugural bene alam thelong lang tum ke chapaklang alam ben pot militum tami ningarong lo semelang tum ki puro nilitum ke 6 sidul aphan ke charli ji aphan si nitum kabor ido pusalang tum pulo balang tum labangso inaugural session long alang tum kaning jeda mateng la ateng pulrangte 6 sidul ke la ituma det longri ituma long le phelang ke charai komia aphan si government pen itum hanang pilo pusi alang tum ning jelo 6 sidul itum aphan ka protection idukok bana potsi inglo akhe to mise ki chok bandu pusi alang tum ningelo sime ladda ka bang ke non alang tum 6 sidul bang non chihang bom latum demand bom non mane 6 ladda ka phan 6 sidul parlo bek nangji polam alang tame hanglo lapen labang so alang tum aphan pena ana moi tum karjudu non hut sonam bangchu akhe hai se tame ningelo 6 sidul important ke kopilo pu pena ana tum kardum do alang le phane di 6 sidul nang tum ke hang bom ke kopilang tum the nang tum union territory dolo nang tum phana pasana jakong dolo sitame nang tum pia pose tum 6 sidul bang ke demand dolo hang dolo pose ke pulo he ngalang li lam the pengel tum kardu no ating la halo jeni tum along le philang kacharai komje phan la pen tum forest ni tum kacharai komje phan la pen tum mithang akhe inglo akhe tum kacharai komje phan pose alang le tami ningjelo la se nilitum ningarong lo la non nilitum asar jaya ka thar ki thana lam le ahok hukuman le tinte sita non ke mane alang tum benda la son sining gelo athema la tum kan ningi sita mele kalang tum ning kire pelen kan ningi galilo la ke ala 6 silong ko pisi ki tokma ada aron jakong ko pisi tum hanang ki pima la si tum hanang pilo la bena hok lo kar benglo rat la ke tum chini vek nangji 6 silong tum hanang ki pike la ke inglo rat phan krai kom vek ya phan sinang pilo inglong arat atum phan along le phelang kicharai komi phan sila bang so 6 dul bang ki tum hanang pilo la se pini speaker tum ben kani la halo nang tum long ki do hormu nang tum bang avelus sipinon pusikipu itum long ki do hormu itum le avelus sipi pete bang komat se itum hana avelus nang pilang itum hala bang so mane rd komat nang pilang polam sipina an speaker tum pin ningje 6 silo putha kani tum angelas kani yelo la si ilitum karbenglo aratame inglo aratame itum chini pamenang po laso 6 sidul bangke itum ajakong pathe pamenang po ben 6 sidul arona ting itum kengkam chior vek nang po jong se ilitum adet longri itum akhe tame ki jogwanangji mane itum da mo kibangji akai hotame itum isu mana pejok vanangji polonte la 6 sidul ajakong bangke chi harjak pamenang pu pusi pini pina an speaker dum ben than ponlo athemalan tum ningji gal halo nang tumlong ke do asik sil bang ke no avelus sipinun pusiki pulo akape ko pisini na langdi labang so 6 sil bang tum mane chihar jak pamenon puhan selang bening jelo lasi alang tum same angku kachini nai alam do orang pusiki pulo isame isti sabso ning duk me alam mangela halo elitum aki hai surjorong phar executive member lodak em lo alangli pensipini ke dake chari pon lo ki chengse session ke alangli pen angdung kiti hut ala first session hut alangli kan ninge bangla po halo mene ladda ka tumbang ke non 6 sidul hang bom lo demand bom lo pusipur same karbenglo halo itum 6 sidul ajakong ke thin nai ke itum sigelong lo
Sitame nili tumangke labang so 6 sidul ke dorde lo la posi tumke aja kong avide lo posi labang so 6 sidul ke aja kong avide lo posi tumke nang autonomous state sin dung hang bom lo labang itum chinai pusalang ni kenije labang ke kala kuson si pulo alang li bangke non bangke nitum da council of aron selam sitame labang so aron ke pasi bangke 163 article 163 aron ben dam itum lo nangji lo polte la ke council of minister tum phan itum chingki nai council of minister tum bang jong sinang chidon unde de lo polong te itum aron selam ta achakong abidaji la posi itum 6 sidul bangke itum nang nilu po aphan selam ni kaningji mane 6 sidul bangke la ke achakong abi pin lo pusalang ni kanige stame amut pelang bangke alang li tamela dak kachini dam de ba kapal dam de posini li jong dam tungo athema ilitum 6 sidul bang aron ating pen tum chihar jak lo polo dante itum ki claim vek ni akam kala 6 sidul aron ating pen council ong ajat aron le selam sita 6 sidul paragraph 3 pen jong se itum langdam lo polo dante itum chiniji itum council long mithang aron kopi aron longle phelang aron ma di ba forest apu thak ma except la pine central reserve forest di la pen ke la sonak thaksi itum phan kesan opi village administration la bangso aron la salam na chakong itum handu la pen la sonak thaksi itum safety cultivation jhum cultivation apu thak itum aron ke salam na chakong itum hanang pilo amut pi ak the na bangke longle phelang apu thak aron ke salam itum han chakong nang pidalo la bangso aron silam sita itum bangke article 163 pen ke dam nang gali 6 sidul paragraph 20 BA ba BB andeng masih itum dam nangi la dam lo polo lang te la governor lang dampu directly governor lang itum sen unlo peli unlo anke governor ke discretionary power do ke governor amit ha discretionary power pen itum abil bangke nanglang po je itum 6 sidul arona teng pen si la district autonomous district council tum aron ke salam kalima kalang mala ing chapo governor ba ing chapo la labangso aron ke salam ke 6 sidul aron ating si karbing lo autonomous council to aron salam lo polong te halaso ating pen governor bangke itum han approval lang pion lo athema governor ke discretionary power do jong sa kenang so do polong te council of minister han chingki ji sa hala ke consult de hala consult choile mane governor pen suggestion nangni je ni labangso bill pipas nang nei po suggestion en nang nei lake de even though governor may consult with the council of minister but it is not mandatory po dak tok danglu akinang sot kali lake lasi ilitum ajat aron le council ong pepas pusa selam pusta itum kitoy nang ye bangke kilo nai bangke 6 sidul paragraph 20 BA ba BB ang deng bantum toilo polo puthailo polo te itum governor amit hanga jakong pain itum han aron nang langpo choklim lo pote itu hun approval lang piun po sitame non bangke alangli non council alange kija banglo madidi article 163 pen bolam siningirong hola article 163 ke lage legislative alam lage like out of mane question upyog 6 sidul area pen antana phansela kanigiram hala bang itum chi nei Karbiang long tumas council pen 125th amendment apu thak isi ke pangdak do te 125th amendment yang si chokda lopote direct funding bolam Karbiang long tumas council long direct funding nang lepo bolam kaning do stami pini second session long kaning je pondo indo the professor bangke 125th amendment bill long direct funding ko bangke mis propaganda posibu kipu po nesla sok thang hin dak bill alangli kani alam ke lake ahok alam no lake nilutum 125th constitutional amendment bill ke implement mane alam nang klang rupen ke nilitum APHLC party pen ratna than bom lo article 280 lake direct funding alam lake ne kali halake article 280 alam jong chithalo te lake chapter ding pick sida lake direct funding kali lake state government pen si itum halake nang lu thuji lake state pen si lake itum hanang lu thuji lake direct funding ke lake ilitum hoda kitok amata ve article 280 long article 280 long kitok mata ve last ini tum ki pugala lo jong si itum phan tangka mahanang lui polote article 275 pensin nang lu nanggi pusi itum ke than bom lo lapen athema article 275 long ke itum tribal atum phan paching thuria lam se da tok tribal khai phan si ke paching thuria lam atangka do anda tribal khai phan si pinangji po da tok do the article 280 long ke lason tribal po specific mention ave the article 275 along langdam bote halada ke itum tribal atum phan paching thunangi polam tok dak dok specific mention do lapen article 244 a alam ta article 275 long dulu lasi hala bang itum ke nangi lasi tu article 280 direct funding bukelake asama sor itum phan pamang hucho asama sor ke council pamang hucho lake misleading lake asam government misleading lake las hala bang so misleading long
itung bang joglu du nang ne ala bang matha pe me nang lake lason those pini ta inula professor second session ni dak loke article 280 ke lake just lake miss propaganda lake kusalang le ni dak lo lapot si ilitum abang lake monti pa mesi labang so 125 constitutional amendment bill bangke itum modify pek nahi si modify fe pulong te lake itum update long refund kan hok the pan khang janji laben once implemented lo pol te lake mo phike chapakare khang sungku lagi sung pik hanjang ila si non la itum hilik jangje aprang itum ahilik bangke itum mane pecheklami pan itum bor inangi paragraph 2 sub paragraph 7 aku thak election aku thak ini garing je pondolo sub thak ini paragraph 2 sub paragraph 7 laki itum kadu ber chini lo sub la so paragraph 2 sub paragraph 7 alam ke laki itum council kosan ko pi ho itum high court pen nami itum case nang ke hang tang lo nang ke hai tang lo laki la si 6 lo paragraph 2 sub paragraph 7 albang so alam ke clar dak ki to kadolo ilitum voter list kasalam kumar phansi vote pe joklong jima de kumar pe joklong nang nema aron kasalam jakong hadak dolo lasi labang so 6 paragraph 2 sub paragraph 7 aron bangke itum chehar jak pe menang pulake chehar jak je athema lang se chehar lake ito fundamental lake ito fundamental lala ito aputta lake ilitum district council ong mithang aron kasalam jakong nang pidera pita ilitum labang so aron selama hi pulongte itum district council ke cari nang ji a otta velu rar phan ki jap nang ji a otta velu benge 6 alam chitha nang ji a kinang dal avidet pulake jong se la aputa jong se itum hem chikim lo anujok ave pulonde ko son lo anujok dovek nang ke di la si la bangso anujok ke pathiria phan ke hala 6 paragraph 2 sub paragraph 7 ke la aputa lo lage la se la bangso aja ko ma chahajak pamesi council madule chari sta non ke BJP sarkar non chari bong sta alang tum ke claim kriteria tum thekdam lo la si la puson ke alang tum ta matharam de dat alang ke dam tang chok chedet ba claim hidet pasami non peng ke claim hidet sonte ni tum da choro jelang tum pha election ka pa do arona puthak pini garing je pondolo so election ke pe do arona puthak lap gani do de la so 125 constitutional amendment bill jong se pass deadlo poluang te non ke Assam State Election Commission tumsi dak MSC election ta ala tum senang conduct po la peng ke municipal election ta ala tum senang conduct po de ason tin election do anta hala Assam State Election Commission me senang conduct po lalu poluang te itum dak autonomous sa chakong abidelu lake kusun pi ho dak labang so 2012 aprang ke itum MSC election kibita mithang council pensi election commission itum che seng lo lapen claim bomb lo kedam tang 2012 aprang ke lapen ke town committee election sita me itum council be da conduct lo sita non bang ke labang so 125 amendment bill se pass de lo polote itum dak mithang ajakong bang ke itum hala Assam State Election Commission chohdai dalo lancho takalilang hala dak ki top do 125 constitutional amendment bill lang dam lo polo te itum preparation of voter list de lapen aron ke salam de aron ke salam ason tin aron ke salam ta itum bhan hadak ajakong nang piji pusi ki pude data ran ng pamahu Assam government ng pamahu nola bangso amendment bena jog la 125 amendment bena jog itum non council long itum aron ke salam ajakong itum han dulu pusi dak to de sita lagi 6 dulong already tu hanang pialo lake ladak 125 long labang so apena amendment bill long lake ketok ni akinang masih belo lagi to joglo nang ke tok delo mesen lake henu kailo itum dak aron ke salam una jokang council nang pidet polo sita me api ke tok thu bangga labang so aron council long aron ke salam po sita me labang so aron ke approve bangke Assam State Election Commission Assam government si approve pusi pu halak governor kali de governor alam dak ngi ante mahanon Assam State Election Commission tum bulong te di lake kusan pi ho council of minister tum de council of minister tum tangte idum mathadam mai tum ko energy ding penne itum ki hang bom article 244A lake constitution long lake nang tok pidak lake halaning kon itum phan ke implement ji phan la Assam sor tum hang chidon dunde nang kroi dunde la support piniar ni anda lam the sita Assam sorta karbiang long phan ke la tum ding pilo aban na district lo tum ala penge autonomous state ke long nang ji la tum provision do ara do posi itum constitution ateng la tum pinang ji piniar ni assembly long ni hai bang duma ningje je kaniya hai ka philam lo ningje masing tung telo tangte hala article 244A le itum hanang chidon dunde le non council ong aron ke salam ji apot hala council of minister tum nang chidon dunima nang chidon del lage ili tum ajakong la ke na phangno itum ke non labangsum chitok te lo poson de ilitum dak aron selam pen itum amuhet ni nielo 6 lo paragraph 20 BA BB pen aron pen tum toilo polong te itum joy keep pen governor long pen itum
approval long logi polo jongsi even though jongsi governor ko ke bete tum supreme court ai tum ke damia jakong dukak po sita non ke labang so amendment long atum chidon nun der lo polo ang implement der lo polo laki itum jakong laki avelo athe itum jakong laki assam government hai tum surrender lo lasi lasam ke chokchi lasi lasbang so lam si pinita pina ana speaker dun ke ningje dan tum ninga rong lo pinila so seminar nang dodon long polo pina especially nili choro tholo council apine akki theke ding tum phan labang so national seminar daki bi theka po pina tami dolang pina tami chetong na